Til. Ya. Ngapain lu di mari? Biasa, gua lagi nge-refresh aja. Lu dari mana, Dek? Dari rumah gua. Tadi gua ke rumah lu. Cariin nggak ada katanya lu. Ayo di mari lu. Lagi sibuk apa sih lu sekarang? Biasa. Gua foto-foto wedding aja sekarang. Gua mau tanya dah. Lu kemarin kan ngapa nggak lanjutin sekolah? Gua ditanya ini sama anak-anak. Bang ngapa dulu nggak sekolah? Lanjutin, ah? Jadi ya, Den. Capek-capekin doang ya kalau pikiran gue pribadi nih. Sekarang lu udah buang-buang waktu kayak gitu. Cuma di akhirat tuh nggak ditanyain ijazah lu. PA banget lu.